Kasi zikandza zirongwa ni madhwamana. Lidja leo kwezi, yapvo rifanya mkontsi wa pvili, baada ya ratimizi mwaha, ngaridjo mshiliya raisi wahatru, wa likungumanyo lahatru, yende yaripara pvanu, yende udjuza tuka urambia. Sha kabla yapvo kwezi, he kawaida udhwamana, mtsengeleo mbapvi, pesheleza na sontsi, ukaya, pvalisa ze mbio zinu, razipvalisa tshintshi. Hata ngapvo wahafa. Ndwama Mterikasimu, ndwama Momo, wadawa. Ila hakika dja washiliya, wahundre fursa inu. Shahidi ni Yasir Abaki. Idja, mwana watru Abdillahi, ule bahati. Tira djara mwe hansi, wa Fiziwani. Idja bahati ni mvoti. Apvo rikandza rambia unoka, apvo bahati mdjiliya. Na sisi wanu ro masontsi pia, randze maeri, hususwa ndawo, rende mbio zindji. Ngeladhimu wo, hayina mndru ulo na funvu harimwa mkontsi unu, yadjuwe le funvu lahahe. Ukaya ngasi harimwa mkontsi wa sharia, apvo lazima ristehi. Napvo yo hadisa rapvo raisi wa mkontsi wa ngoma. Apvo ngapvo eniyo ngapvo eshesiwa. Ngapvo madirekteri weze ndugu zo mbili. Ngapvo sima eni. Sheni mndru ya kwa fungu lahe kawaida. Yansi. Sikandza nishilize le fungu lilo, kwamba djenda sunu loba. Apvo washashi wa suku mzima wa maha ya ladhimu wa kwa raisi. Watoto wana washewa. Sontsi pia, apvo tsi lo mndru tsi mwa maha ndayi. Apvo risa ibale kupita. Apvo nge bidi rifanye taratibu. Ripvame raisi. Rimwe miliero. Pvaya djo kange na ngwadjinga. Ukaika mndru nge, aubake na raisi, raisi aubake mwema. Ye ukana mawaziri wema. Eka heshelea wamsaidia, eka haduwaza wamweshelezeza. Ngombe, kudja ya raisi wahatru, adjo kabala sisi nde mawakala hahe, si nde mshawara wahahe. Pvatsu rimstehi mndru adjo shinda kena mvu. Nge kwezi, apvo tsikandjeza naswa, sha ye mada hangu ndo ne sisi tarehi, ze tarehi harakati pvanu, mkontsi wa pvili, mkontsi tso wa kaida ula wakati wa rura, na unu kwezi. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamu alaikum. Nalani ngarishukuriyo mkalimani wa Chambre d'Agriculture, Élevage et Pêche, usoni mwa emakalima wa matukufu yaronesa pvanu, usoni mwa etarehi yalawana ye Chambre d'Agriculture. Baanda yapvo, antsazi samaha hangu, ye discours yahangu nifanye mbapvi shimanga, mana ye mze hasa hame shingazidja, relewa ze habari hazontsi pia. Mesdames et messieurs, chers élus de la Chambre insulaire d'agriculture, d'élevage et pêche de Ngazidja, chers présidents de l'UCAEP, chers partenaires et collaborateurs, distingués invités, assalamu alaikum. C'est avec une profonde émotion et immense honneur de vous recevoir tous et toutes lors de cette deuxième assemblée générale qui marque symboliquement la clôture de notre première année d'exercice, fruit de la confiance investie par Son Excellence Monsieur Azali Assoumani, président de l'Union des Comores. Il y a un an, notre chambre résultait de la volonté politique de structurer et de moderniser les secteurs agricoles, d'élevage, de pêche de notre archipel. Notre mission, être le trait d'union entre les producteurs, les institutions et les investisseurs pour faire des Comores un territoire résilient et innovant. Cette première année fut un parcours exigeant, mais prometteur. Nous avons posé les fondations d'une agriculture et d'une pêche durable en mettant en œuvre un diagnostic exhaustif des besoins de nos agriculteurs, éleveurs et pêcheurs dans le but d'élaborer des programmes concrets d'accompagnement et de suivi de nos différents producteurs issus de nos trois secteurs. Les attentes sont immenses. Changement climatique, sécurité alimentaire, adaptation des pratiques agricoles, protection de nos écosystèmes marins, promotion de la pêche durable. Mais notre détermination est plus grande encore. C'est dans cette perspective que la Chambre insulaire d'agriculture, d'élevage et de pêche de Ngazidja a élaboré et mis en pratique le projet des champs écoles dans le but d'accompagner les agriculteurs, de vulgariser les bonnes techniques agricoles, de renforcer les capacités des communautés rurales, améliorer la sécurité alimentaire et surtout montrer l'exemple et l'impact de l'agriculture durable. Diverses formations et d'autres projets pour la pêche et l'élevage verront le jour et seront mis en avant dès le début de l'année 2025, mais pour y arriver, nous devons être unis, chaque membre, chaque élu, chaque agent de la CIAEP représente un maillon essentiel du développement économique comorien. Il n'y a qu'ensemble que nous pourrons bâtir l'avenir des producteurs comoriens. Enfin, je déclare ouverts les travaux de la deuxième session ordinaire de l'ensemble des élus de la Chambre insulaire de l'agriculture, de l'élevage et des pêches de Ngazidja, qui va se dérouler à une journée. Je forme le vœu que cette assemblée soit un moment de partage, de réflexion stratégique et de projection vers l'avenir des Comores. Vive l'agriculture, l'élevage et pêche comorien. Vive les Comores. Merci. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Handani ngarishukuriao osoni mwa emadhwamana wahatru walo pvanu, ikao ngapvo ema élus, ngapvo e président wa Union des Chambres, président Abdillah, ngasina porte-parole wahatru, Mze Hassani Mouri, ne ma élus, ne ma agents pia, ngarimbushuriye mdjo mwema usoni mwa assemblée ya pvili ya Chambre insulaire d'agriculture, élevage et pêche. Donc, omwonano hatru unu, unu mwonano Raka udja rifikiriye montsi ze faliki zainisiwa ne président wa Union des Comores, son excellence Azali Assoumani. Linu nde le tunda laparihana, baanda ya rihantsi harumwa ye ze dhwamana zinu, ikao leo ndo mwando mwaha wa mwando, ikao rikantsi pvanu, rionese ze jitihadi rizifanyao hosoni mwa ele tunda la son excellence Azali Assoumani, emania e chambre ikantsi isa ifanya barnamaji ya maendeleo usoni upande wa secteur yahe le dima no ulozi no usunga zinyama. Mengoni mwa izo, e barnamaji yatrilwa ndziani, nde vision yalawana harumwa ze fikira zahe daula, yahe e champ école. E champ école shinu hindri, inu namna ya ukana ngarandzo rike karibu na wala walimadji, no walozi, no watsunga zinyama, hau watsengelea o mahalani ikao walio. Erifanya hindri? Izo ikao rafanya, rende harumwa ye bavu yahe Mbadjini ho ndiho randisa, sha ngaridjo henda harumwa mabavu mandrwadji, rende rirenge minda ilo iho rilimi. Baanda ya huilima, izo rafanya hindri, pvo rasa railima yapvo, rihulu mbeu za mhogo, emana ye ma ingénieur hatru wamba ukana, eshidjo ufa ye bavu iyo ndo mhogo, riwala emida iyo yontsi pia. He namna ikao ndo rawala, rambia walimadji wenyi ze ardhwi izo wadjipange en coopérative. Ikao izo mengoni mwa ze taratibu udjo uzifikiri pvanu, ne namna ridjo dunga ndasi nao, yo nde le tunda laparihana hosoni mwa chambre inu. Haizo kwesina ukamle, yapvo ngaridjo onesa omwiso waho monano hatru unu, ze faida zo parihana izo ikao ndo ratra ndziani, yapvo ngandziyo yapvo, ngamdjo uredjei mdje mwone ze faliki ne ze faida zo parihana harumwa mkontsi unu, mana tsuna udjua uzamba, rari djakari timize mahadisi. Assalamu alaikum, ribuwa monano wahatru, emakati yanu, apvo ndo udjioni, insha Allah, mdjo parisa marunda yahao. Assalamu alaikum. Ni mlongo wakala, mudiri shinda hawe isiwa Ngazidja, ili onese barnamaji toka ndazi tenzi ya libanu. Sha mfikiri baada umbulwa kirasmi ne mkalimaji wahusu ye jumba linu, na wakala la walimaji, maji zinyama, nane prezida wahe chambre ya Ngazidja, kaunoni yakahuwa umona, ye jukumu yangu, mimi nde directeur technique wahe jumba la Ngazidja.